Chronicle nihna bung 9. Seba kumpinu hong vehna. Solomon minthan dan Seba kumpinun a zakin Solomon thuhaksa pipi a ettel tumin nungzui mi tampi toh sangawngsaute a gimlim leh dangka eng tampi leh suangmantamte puain Jerusalem ah a hohtou a, Solomon kiangah a tuntou in a lungsima om tengteng suahsiang vekin a houpih hi. Huan Solomon in a thudot tengteng a dawng vek hi. Solomon in a dawn theihlouh himhim a om kei hi. Huchiin Seba kumpinun Solomon pilna leh a inn lam a muhin a dohkana nek dingte, a sikhate tutdante, a nasemte nasepdante, a kivatdante uh, a nou pemite leh a kivatdante uh, Toupa inn a hohtounate a lungmang hial hi. Kumpipa kiangah, na thilhihte leh na pildan thuthang ka gam a ka zak a dik mahmah ahi. Himahleh keimah mit mahmah a ka hong muh masiah a gen kia uh ka um thei kei a. Ngaiin, na pilna thupidan a kimkhat leng a hon na hilh kei uh. Na minthanna ka zakte nakpiin na khup hi. Na mite nak hamphatna uh e, hiai na sikha na kianga om gige a, na pilna thu ngaikhe gigete hampha hi na tel uh e. Toupa na Pathian na tunga kipak, kumpipa dinga a laltutphah a hon tusak Toupa na Pathian phatin om hen. Na Pathianin Israelte tangtawna hihkip dinga a it a, huaiziakin diktat taka vaihawm dingin na kumpipa ding ua nang hon bawl ahi ve, a chi hi. Huchiin kumpipa kiangah dangkaeng talent 120 leh gimlim tampi mahmah leh suangmantamte a pia a. Seba kumpinun kumpipa Solomon gimlim a piak bang himhim a om ngei kei hi. Huan Solomon sikhate leh Huram sikhate Ophir akipana dangkaeng vapoten algum sing leh suangmantam a hon pua uhi. Kumpipan algum sing Toupa inn leh kumpipa inn umna ding leh lasa mite adinga kaihging leh pehging dingin a bawla, huchibang Juda gamah tuma lama a muin a mu ngei kei uhi. Seba kumpinun a thilpiak simlouhin kumpipa Solomon in a deihdeih a pe sam a, huchiin a gam lamah a heute toh a pai nawnta uhi. Kumpipa Solomon hauhsakna. Huchiin Solomon kianga kum khat sunga dangkaeng hong lut gikdan dangkaeng talent 666 buk ahi. Mi ompolhte leh sumsinmite hon tawi sim hetlouhin. Huan Arabia kumpipa tengteng leh gam ukpaten Solomon kiangah dangkaengte, dangkasikte a hon tawi sek uhi. Kumpipa Solomon in dangkaeng sekthohin lumlian chi 200 a bawla, lumlian khat ah dangkaeng sekel 600 a bei hi. Dangkaeng sukpekin lum 300 a bawla, lum khat zelin dangkaeng sekel 300 a bei a, huaite Lebanon gammang inn ah a koih hi. Huan kumpipan saihapak laltutphah thupitak a bawl behlap a, dangka siang ngenin a luan hi. Laltutphah a a kaltouhna siksan gukte, laltutphah toh a zop dangkaeng khe ngaknate, a ban ngakna bul a ding humpinelkai lim nihte a om hi. Siksan guk lang tuak tungah humpinelkai 12 a ding uhi. Humpinelkai koilai gamah leng a bawl ngei kei uh. Kumpipa Solomon nou tengteng dangkaeng vek ahi a, Lebanon gammang inn a tui um belsuan tengteng leng dangkaeng siang vek ahi. Solomon damlaiin dangkasik bangmahin a sim kei uhi. Kumpipa long hon Huram sikhate Tarsis a hoh sek khop, kikoppih a nei a, kum thum hal zelin Tarsis long honin dangkaeng, dangkasik, saiha, zawng leh utongte a hon pua sek hi. Huchiin kumpipa Solomon in leitung kumpipa tengteng hausakna leh pilna lam ah a khup vek hi. Huchiin Pathian in a lungtang ah a koih pilna thu ngaikhe dingin kumpipa tengteng in Solomon a hon zuan huthut uhi. Kum teng a piak bikhiah neiin dangkasik tuium belsuan, dangkaeng tuium belsuan, puante, galvante, gimlimte, sakolte, sabiltungte a pe zel uhi. Huan Solomon in sakol leh kangtalai koihna mun 4000 a nei a, huan sakol tungtuang mi 12,000 a nei a. Huaite kangtalai koihna khuate leh Israel kumpipa kang kiangte ah a omsak hi. Huchiin lui akipan a Philistia gam ah, Aigupta gam tan a kumpipa tengteng tungah vai a hawm hi. Jerusalem ah kumpipan dangkasikte suang bang mai a tamin a omsak a, sidar singte phaizang a theipite bang lel a ngaih in a omsak hi. Solomon adingin sakolte Aigupta akipan leh gam chih akipanin a hon la zel uhi. Solomon vaihawm sung leh a sihna. Solomon tanchin dangte a bul akipan a tawp phain zawlnei Nathan gelh tanchinbu ah, Silon mi Ahija gelhkholhna bu ah, Nebat tapa Jeroboam tungtang thu a zawlnei Iddo mengmuh gelhna bu ah a tuang kei maw? Solomon in Jerusalem ah Israel mi tengteng tungah kum 40 vai a hawm hi. Solomon bel a pi leh pute kiangah a ihmu a, a pa David khua ah a vui ua, a sikin a tapa Rehoboam in vai a hawm hi.